Bo 600 khan buphang rubber Trishna Reserve Forest o kaikha. Boni bo 5 bosor hai wngkha, thik bini no khe tan phaiya. Na forest department, na agriculture department, na rajya sarkar. Gobindo Debnath hwnkha hwnkhe Forest Right Act o bo oro kainani kuno odhikar si kwrwi. Na bo Jumia poribar ni borok, na bo traditional forest dweller, na bo khoroksa scheduled tribes. Kintu bo orni bo bini bumungwi jaga bo kwrwi, reserve forest o bo 600 ni upor buphang kaikha. Gobindo Debnath simi ya tei kwbangma Debnath, kwbangma Saha Chattopadhyay tongo. Kintu bono hwnkha khe tan phailiya. Bini khe nejjo bini odhikar tong phano, bo khoroksa Tiprasa o hani bwsa bhumi putro phano, bo oro kainani odhikar tong phano bini no khe belai tan phaikha. Je odhikar se kwrwi bini no khe tan phaiya Gobindo Debnath ni rajya sarkar, kuno department bono khe tan phaiya, kairing tong hai se bono khe palai tongo. Omo bubutwi odbhut ekta sarkar, odbhut ekta prosason, wanama singsa. Teibo wanama singsa. Bo khe to Indian citizenship tos tongkho. Omorok khe Bharatiyo kagoj potro se kwrwi kho, Bangladesh ni phaimani hinwi khud aroni wanjwi rok se saharo. Jara Bharatiyo kagoj potro gwnang rok chajak ya wngwi. Borok Nihar Nagar Gram Panchayat ni Topon Das bo Trishna Reserve Forest no beaini babe tongwi tongo. Beaini to beaini Bharatiyo kagoj se kwrwi Bangladesh ni phaimani se. Semol Das Bangladesh ni phaikha, beaini babe jaga dokhol khaibo tongkha, kuno kagoj potro kwrwi. 600 khan, bwswk khan rubber kaikha, 600 khan rubber bo kaikha Semol Das, Trishna Reserve Forest o. Bharatiyo, sudo sengya Bangladeshi rubber kai tongkha, bono kuno action kwrwi. Boni bagwi hwnkha khe tamo sasinai, Mahabharat ni Dhritarashtra hai mokol mukumui tongkha bortoman prosason tei chini Manik Saha mukhyamantri. Tushar Das, Dakshin Rajnagar PR Bari. Tamo kuno Indian documents kwrwi boni bo. Boni bade Anil Das, 6 mas singkho, boni bo kuno kwrwi. Borok orono phol chas khainai oro jaga se borok buphang baphang kainai, oro jaga se nok tang tongkha. Kuno prosason activities kwrwi. Je genuine Bharatiyo, je Jumia poribar ST, boni bipokho hwnkhe khe prosason action ekdom turjor action khaio. Soi soi Bangladesh ni birudde hwnkhe kuno action se kwrwi, je muchung twi khai tongmano. Hwnkhe teibo mwnwi kothok kok, Sunil Das bai Nitai Das, Radhanagar, South Radhanagar Gram Panchayat o tabuk bortomano borok tongwi tongo. Borokni kuno Bharatiyo kagoj potro kwrwi. Borok 6-7 mas wngkho o area o phaimani Bangladesh ni. O Bangladesh o gondogol wngwi phaimani idaningo. 6-7 mas wngkho Sheikh Hasina kharphuruni simi phaimani. O borokno se Rajya Sarkar ni Forest Department bini rubber, ar bini rubber, sorry, Agriculture Department bini rubber tan phaina phuru thangwi labour nawi ni tan phairo. Odbhut! Rajya Sarkar ni prosason Bangladeshi labour nawi nai, kagoj potro document kwrwi Bangladesh ni phaidrop no se labour nawi nai khoroksa Bharatiyo Jumia poribar ST boni rubber bagan no tan phairisuo. Wanama singsa belai odbhut, omo rajyoni, rajyobasi sinani nango, Tripura rajyoni joto Tiprasarok sinani nango. Omo hai poribeso o sorkar Tiprasarokno Lok Sabha nirbachon ni swkang astha rwkha, chwng bai alliance wngkha hwnkha khe norokno Tiprasa accord khainai somosya somadhan khai rwnai hinwi. Tabuk khe kuno namgondo kwrwi. Yok yangwi nai Agartala ni Delhi himwi ma thangkha. Agartala ni Delhi himwi thangma pore bo kuno heldul kwrwi. Ulta ang Agartala ni Delhi himwi thangnani sorkar pokhe tongnai rajnitik dalal rok sudo bengaina simi se chuksio. Kintu tangwi omo implement wngya, tangwi Tiprasa rok tini omo hai khe thwngjak tong. Omoni birudde man gwnang Jiten Chaudhary na monadon ni bagwi kok sai tongo, Tiprasa ni bagwi kok sai tongo. Na borom gwnang Rampada Jamatia, Bikash Debbarma, Monadon Tripura hai Tiprasa rok rubber tan phaijakmani bagwi tei Tiprasa accord tangwi wngya hinwi kok sao. Kebo kok sanai kwrwi kha Tiprasa ni bagwi. Kebo bachanai kwrwi kha. Sudu chair ni bagwi nai rajnitik bahai khe thwnglaini walailaini simi se wnglai tongsu. Othocho sei borom gwnang Rampada Jamatia song Jonojati Morcha ni netritwe tini ek somoyo tam saka State Council rwnai, 125th amendment rwnai, boro boro kok 2014 ni simi, 2018 khomotai phaikha, 19 o Lok Sabha rohorkha, 23 o 23 rohorkha. 24 o nono somorthon rwkha. Tabuk hwnkha khe Tiprasa rok bai, Tiprasa ekor to durni kok, Tiprasa ni jaga segini Tiprasa ni rubber tanphai tong. Tiprasa ni rubber tanphaijakna bagwi da chwng sorkar ma tongsinai? Tiprasa ni jaga sekjakna bagwi da chwng sorkar ma tongsinai? O kokno no ang manoniyo mukhyamantri tei manoniyo Home Minister tei Pradhan Mantri ni ang dristi akorson khaina bagwi tini press conference tei press club o tini ma phaio. Tei ang rajyobasi tei Tiprasa ni thani o swngmungno ma swngnai, chwng ki rajyo sorkar no somorthon khaimani tei rajyo sorkar o chwng je daily daily joining program hin khailaimani ke nijeni rubber bagan, nijeni jaga jomi sekjak thung, nijeni bwsajwk romphrejak thung hinwi de chwng tini sorkar o somorthon khaima tonglai sinai? Sudu matro election o 500 taka tei chuwak botol sa mana bagwi. Omo rajyo sorkar ni omo hai monobhab, omono rajyobasi sinani nango. Tei rajyo sorkar ni thani ang mono abedon, tei manoniyo mukhyamantri ni thani mono abedon, ei Monadon Tripura simi omo hai kwbangma Tiprasa tini omo hai khe thwngjagwi tongo. Chini odhikar bo maya, chini odhikar ulta sekjagwi tongmani jodi cholewi no thangkha khe, tini ang David Murasing guarantee rwi kaisa kok sao, ang montri, MLA, minister ya, kebono thangwi ang wak masa, pun masa, tok masa rwi maya, amo bastob. Kintu ang Agartala ni simi Delhi himwi thangnai, proyojon kwlai kha khe Churaibari thangwi kasonai, je kuno poristiti no mokabela khainani bagwi Tiprasa ni sarthe ang ready tongo. Chini Tiprasa no jodi oro Debbarma hinwi bengai jodi khoroksa police no sakha khe ang saichung phano achuknai. Kobor hinthung, kuai hinthung, ang je kuno poristiti no mokabela khainani ready tongo. Tini bo ang mono sao, Monadon Tripura ni jodi nyai jodi mukhyamantri khaiya hwnkha khe compensation sankha, abono porjonto riya, DM o thangwi YTF rok rikha, kintu ek mas wngkha tak porjonto kuno heldul kwrwi. Deputation rwkha, pai thangkha, pok thangkha hinwi uansuk tongo, kintu David Murasing kuno din pogla. O chini police no, traffic police no Debbarma hinwi mung hamya hinwi phano bo ang pokya, sapta kaisa pore phano asukha. Tiprasa Accord no implement khaiya no bo ang pokya, abono bo ang turjor birod khainai, tei aboni bagwi je nangmani ang bwskango khainai. Maharaja ni sudu kisa permission ang naising tongo, okrano kisa naima tongo. Tei Monadon Tripura ni bagwi bo ang chirigwi obossoi kok sanai. Ar Maharaja bai salaino omo ang o je act rok, ain rok bini thani nang WhatsApp o naharo, bo bai kok salaino discussion khaina tini press conference o phaio. Tei tini ang mono sanani muchungo Monadon Tripura ni somosya somadhan wngya khe, nini bini niyai khaijak ya khe, nini police no hamya sawi nai, bono niyai rwma hai, bono bo niyai rwnani bagwi ang chaitoknai. Bono niyai rwna bagwi, Tiprasa no niyai rwna bagwi, tei Tiprasa Accord no bastobayan khaiyasak jora twi khorang tisana bagwi, protek Tiprasa ni nogo, protek Tiprasa kami o obossoi ang protek para o thangwi swngnai, lukurok bai kok salainai je tei tamo chwng khlaina nangkho, tamni bagwi chwng tini sorkaro somorthon khainai, o party rokno khainai, o neta rokno chwng asawi nai, tini rubber tan phaijak nangkha, tini ha sekjak nangkha, tini romphrekjagwi bo bichar mayungna nangkha. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha, haino hai dadak sidak mapli kasaphika social media o mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hwnkhe tei tabuk tei buksano puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mapli bo phayungno. Hwnkhe tei tabuk tei bukso tinini mapli wngkha bai se. Haino hai thangnai salo belai kheno chini khoroksa takhukni, chini takhuk Morodon Tripura ni rubber buphang obo hai khe belai kheno buini bosongni borokrok bai tang phaijakmani yagulo. Abono tini salo belai kheno chini sir David Murasing kubui kokno sawi khwnarikha eba obo hai belaino nangkukmani kokno kok kwcharkha chini tei tabuk tei buksongno. Tamni bwla obo hai khe thangnai salo chini tei Tiprasa bosongni rubber buphang khe bui bai tang phaijakha tei ah jaga bini gana guni o buini bosongni borokni rubber buphang bo tongo. Tamni bwla bongni hinkhe tang phaijakya hinwi nai tini salo belai kheno chini sir David Murasing obo hai kokthairokno tini belai kheno kok kengkha tei aboni yagulo belai kheno cholijakha. Tamni bwla obo hai khe chini tei Tiprasa dophani obo hai khe tang phaijak tongmano khe kebo mokol nukya hinwi nai eba obo hai khuk kengnai kwrwi hinwi bo kubui kokno sawi khwnarikha. Hwnkhe tei tabuk tei buksongno mapli nugwi bo buji manwi tongkhna. Phari hwnkhe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok chayakwi thangnai salo chini takhuk Morodon Tripura ni rubber buphang tang phaijakmani yagulo. Abono twinai tini salo chini sir David Murasing tamoni khuk kengkha eba bo bai khe message rikha. Abono tini bo chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hwnkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mapli no. Tini je ang press conference khainani phaimani, obo wngkha kaisa bisoi no twiwi, a bisoi wngkha chini Monadon Tripura ni bisoi no twiwi. Takhuk Monadon Tripura no hoito oneke bini je ghotonani sombonde sai mano, oneke siya phano tongwi mano, tabuk abono ang describe khainani thango. Tei aboni loge loge rajyoni manoniyo mukhyamantri Doctor Manik Sahani dristi akorshon khaiwi bono khulumwi boni thani kobokjao je bo rajyoni ekjon manoniyo mukhyamantri, rajyoni sorbe sorba head of the department wngwi bo jat pat gwnang bigra, dhormo, rajnitik dol ni somosto bedabed no pogwi Monadon Tripura ni bagwi niyai khainai. Ar bo jodi niyai khailiya hwnkha khe bini niyai ni bagwi 16 lokho Tiprasa tei pura Tripura ni genuine Bharatiyo ni thani ang protek nogo nogo thangwi nai oboni niyai bichar sanani bagwi tini ang press conference khaio. Hwnkhe ghotona khe hai Rajnagar RD block, Dokhin Tripura jela ni Batisa Colony Gram Panchayat ni Monadon Tripura khub kosto khaiwi khoroksa jumia poribar, jemon chini Reboti sir MP tongphro jumia jumia hin sama hai bo khoroksa jumia poribar nino soi soi genuine bigra Reboti sir hai mane chakri khai omo haiya bo khe soi soi ni kwrwi kwrwi bigra. O bigra family buini oro din mojuri thangwi, samung tangwi, labour khatogwi onek ai uparjon khaimani pore bini nijeni traditionally je jagao bini dadu, bini daduni swkang, bini bongso poromporai je jagao borok chas khai phaio, huk khai phaio, o jagao no bo tini kalkrome jug onusare o jagao bo 350 rubber buphang kaikha. Oro bebak no forest ni jaga ya. Boroni jaga baksa forest bumung khaimaya ko, baksa hwnkhe forest o boroni je patta o bumung kakha. Hinkhe o jaga o tamo khaikha, without notice, kuno notice sara, kuno kichu sorkarni torof theke bono janok yawino, sotorko barta riyawino, hothat sa khlainai, achomsa khlainai, amo bo forest department ya, karon forest department ni jaga hwnkhe forest department se o jaga hostokhep khaikamung, forest department hostokhep khaiya, agriculture department se hostokhep khainai, bini 350 khan kosto khainai bo rubber kaimani prai 5 bosor wngkha torbaikha. Bini wngya phano o jaga kompokkhe 20 theke 25 lokho taka rang khorcho thangkha o rubber no kaimani, tor rwmani, lok rwmani. Kwrwi borok twtwi. Omono bini ekmatro sombol tongmani, bini family cholna bagwi, bobishyot cholna bagwi. Obono without notice, beaini babe, onnai babe o rubber no agriculture department twi tan phai rwkha. Tini boni mokolo muktwi kwlaijak. Bini kuno bahai khe bobishyot ondhokar wngjak. Bini kuno lama kwrwi kha, surha kwrwi kha. Omo wngkha Tripura ni 16 lokho Tiprasa ni bisingo khoroksa Tiprasa ni bortoman poristiti. Ar bo hai khlainai teibo kwbangma Tiprasa ni ekoi obostha. Oro ang just koyekta udahoron sanai, Kasari arebo Birchandra Reang ni omo hai kheno 500 khan buphang tan phaijakha, Phirot Reang ni omo hai kheno 150 khan buphang tan phaijakha, omo hai kheno Porajoy Reang ni 225 khan buphang tan phaijakha. Omoni bare bo Potisori drop gate elaka o bo koyekjon Garo family ni, koyekjon Nuatia family ni rubber tan phaijakha, teibo kwbangma bo hai ghotona tongo. O jaga ani kok khe hai si. Tini o jaga o ani kok khe hai si. Kaisa jinis ang norokno jotto rajyobasi rok kisa naibaijadi, jotto rajyoni Tiprasa rok naijabaidi. Omo wngkha Government of India, nombor wngkha 11/9/98 FCPR. Oro soi tongo, soi saboni BK Singh ni. Oro tola soi saboni CD Singh, Sri Assistant Inspector General of Forest. Oro Ministry of Tribal Affairs, Ministry of Principal Home Minister, Prime Minister jotoni thani chithi tongo, office memorandum copy. Progya, tamo? Poryaboron Bhavan, Poryaboron Bhavan, CGU Complex, Lodi Road, New Delhi, 110510. Office of Memorandum. Implementation of the Scheduled Tribes and Other Traditional Forest Dwellers Recognition of Forest Rights Act 2006, clarification to the PCCF Tripura, Agartala regarding raising of non-forestry crops on patta land allotted under FRA 2006, hingke oro tei details tongo. O jaga poriskar sajak tongo je o notification o oro tamo swijak, traditional forest dwellers, mane traditionally bongso poromporai no oroni o tongwi chawi phainai rok. O 100, 150 bosor, 200 bosor. Tiprasa to Noni Gopal Debnath phano sai manglak, Tripura rajyo o 100 bosor se wngkha hinwi nai. Noni Gopal Debnath phano mane o 500 bosor le Tiprasa rok wngkha hinwi. Barmani phai hinwi bo bengai phano 150 bosor, 500 bosor swkang phai hinle bo ma gosenai. Kintu 100, 150 bosor swkangni khe chuk oro. Hajar hajar bosor swkangni simi oro Jumia poribar. Je Scheduled Tribes o khopjaknai. Scheduled Tribes plus Jumia poribar hingka hingke o jaga o borokno Forest Right Act ni under o borokno patta rwi mano. Patta riya jaga o bo phol chas rok, buphang waphang rok kai mano samoyok kal ni bagwi. Bono haino bini uchched khai maya. Kintu o ain no Tiprasa no siriya karwi no, o ain ni bohirbhuto thangwi no beaini babe Bharat sorkar ni ain no maniya khai no, Bharat ni notification no maniya khai no, bini rubber 350 khan buphang tanwi rikha, 25 lokho taka ni bini khoti khaikha, omo hai khe onek Tiprasa ni khoti khainai, siya bigra, kwrwi bigra Tiprasa ni rubber tan phainai, ha jaga jomi segwi tongo. Othocho opor dike ano tak saka khe communal hinnai. Manoniya mukhyamantri ni dristi akorson khaima so. Ar oro to iko, borni jaga bumung si tongo. Jaga bumung gana oro tei kichisa borok bara kai khamsuk si. Omo borok Monadon Tripura ni patta ni kagoj. Hingke boni patta ni kagoj tongo, bo Indian tei Jumia poribar, Scheduled Tribes bo jotono bisas khaio. Kintu opor dike tamo wngkha, prosason bahai khaini Tiprasa rok bai, Jumia poribar ST rok bai onnai khai tongnai dei se. Ang baidho sorkarni sorik dolni khoroksa borok wngwi bo ang baidho tini sorkarni somalochona khainani. Ang ma sanai se jesmano action wng tongthani uporo. Kintu ang baidho somalochona khainani. Naidi o jaga o, omo khe Tiprasa rok bai bebohar khaimani do. Communal ni kok ya, bastob samani se. Gobindo Debnath, Nihar Nagar Gram Panchayat, Rajnagar RD Block. Gobindo Debnath, boni Bharatiyo kagoj potro tongo, buphuru simi kagoj potro swnam abo ang sinani thangya ba sana bo thangya, kintu bo Bharatiyo kagoj potro tongo ontoto. Bo 600 khan buphang rubber Trishna Reserve Forest o kaikha. Boni bo 5 bosor hai wngkha, thik bini nokha tan phaiya. Na Forest Department, na Agriculture Department, na Rajya Sarkar. Gobindo Debnath hingka hingke Forest Right Act o bo aro kainani kono odhikar si kwrwi. Na bo Jumia poribar ni borok, na bo traditional forest dweller, na bo khoroksa Scheduled Tribes. Kintu bo orni bo bini bumungwi jaga bo kwrwi, reserve forest bo 600 ni upor buphang kaikha. Gobindo Debnath simi ya tei kwbangma Debnath, kwbangma Saha Chattopadhyay tongo. Kintu bono hwnkha khe tan phailiya. Bini khe nejjo bini odhikar tong phano, bo khoroksa Tiprasa o hani bwsa Bhumi Putra phano, borok kainani odhikar tong phano bini nokhe belai tan phaikha. Je odhikar se kwrwi bini nokhe tan phaiya Gobindo Debnath ni. Rajya Sarkar kuno department bono khe tan phaiya, kairing tong hai se bono khe palai tong. Omo bubutwi odbhut ekta sarkar, odbhut ekta prosason. Wanama singsa. Teibo wanama singsa. Bo khe to Indian citizenship tos tongkho. Omorok khe Bharatiyo kagoj potro se kwrwi kho, Bangladesh ni phaimani hinwi khud aroni wanjwi rok se saharo. Jara Bharatiyo kagoj potro gwnang rok chajak yangwi. Borok Nihar Nagar Gram Panchayat ni Topon Das, bo Trishna Reserve Forest Zone o beaini babe tongwi tongo. Beaini to beaini, Bharatiyo kagoj se kwrwi Bangladesh ni phaimani se. Semol Das Bangladesh ni phaikha, beaini babe jaga dokhol khaibo tongkha, kuno kagoj potro kwrwi. 600 khan, bosok khan rubber kaikha, 600 khan rubber bo kaikha Semol Das, Trishna Reserve Forest o. Bharatiyo, sudo sengya Bangladeshi rubber kai tongkha, bono kuno action kwrwi. Boni bagwi hingkha khe tamo sasinai, Mahabharat ni Dhritarashtra hai mokol mukumui tongkha bortoman prosason tei chini Manik Saha mukhyamantri. Tushar Das, Dakshin Rajnagar PR Bari. Tamo kuno Indian documents kwrwi boni bo. Boni bade Anil Das, 6 mas singkho, boni bo kuno kwrwi. Borok orono phol chas khainai, oro jaga se borok buphang baphang kainai, oro jaga se nok tang tongkha. Kuno prosason activities kwrwi. Je genuine Bharatiya, je Jumia poribar ST, boni bipokho hwnkhe khe prosason action ekdom turjor action khaio. Soi soi Bangladesh ni birudde hwnkhe kuno action se kwrwi, je muchung twi khai tongmano. Hwnkhe teibo mwnwi kothok kok Sunil Das bai Nitai Das. Radhanagar, South Radhanagar Gram Panchayat o tabuk bortomano borok tongwi tongo. Borokni kuno Bharatiya kagoj potro kwrwi. Borok 6-7 mas wngkho o area o phaimani Bangladesh ni. O Bangladesh o gondogol wngwi phaimani idaningo. 6-7 mas wngkho Sheikh Hasina kharphuruni simi phaimani. O borokno se Rajya Sarkarni Forest Department bini rubber, ar bini rubber, sorry, Agriculture Department bini rubber tan phaina phuru thangwi labour nawi ni tan phairo. Odbhut! Rajya Sarkarni prosason Bangladeshi labour nawi nai, kagoj potro document kwrwi Bangladesh ni phaidrop se labour nawi nai khoroksa Bharatiya Jumia poribar ST boni rubber bagano tan phai risuo. Uanama singsa belai odbhut, omo rajyoni, rajyobasi sinani nango, Tripura rajyoni joto Tiprasarok sinani nango. Omo hai poribeso o sorkar Tiprasarokno Lok Sabha nirbachonni swkang astha rwkha, chwng bai alliance wngkha hwnkhe norokno Tiprasa accord khainai, somosya somadhan khai rwnai hinwi. Tabuk khe kuno namgondo kwrwi. Yok yangwi nai Agartala ni Delhi himwi ma thangkha. Agartala ni Delhi himwi thangma pore bo kuno heldul kwrwi. Ulta ang Agartala ni Delhi himwi thangnani sorkar pokhe tongnai rajnitik dalal rok sudu bengaina simi se suksio. Kintu tangwi omo implement wngya, tangwi Tiprasa rok tini omo hai khe thwngjak tong. Omoni birudde man gwnang Jiten Chaudhary na monadon ni bagwi kok sai tongo, Tiprasa ni bagwi kok sai tongo. Na borom gwnang Rampada Jamatia, Bikash Debbarma, Monadon Tripura hai Tiprasa rok rubber tan phaijakmani bagwi tei Tiprasa accord tangwi wngya hinwi kok sao. Kebo kok sanai kwrwi kha Tiprasa ni bagwi. Kebo bachanai kwrwi kha. Sudu chair ni bagwi nai rajnitik bahai khe thwnglaini walailaini simi se wnglai tongsu. Othocho sei borom gwnang Rampada Jamatia song Jonojati Morcha ni netritwe tini ek somoyo tam saka State Council rwnai, 125 amendment rwnai, boro boro kok 2014 ni simi, 2018 khomotai phaikha, 19 o Lok Sabha rohorkha, 23 o teisa rohorkha, 24 o nono somorthon rwkha. Tabuk hwnkha khe Tiprasa rok bai, Tiprasa accord to durni kok, Tiprasa ni jaga segini Tiprasa ni rubber tan phai tong. Tiprasa ni rubber tan phaijakna bagwi da chwng sorkar ma tongsinai? Tiprasa ni jaga sekjakna bagwi da chwng sorkar ma tongsinai? O kokno no ang manoniyo mukhyamantri tei manoniyo Home Minister tei Pradhan Mantri ni ang dristi akorson khaina bagwi tini press conference tei press club o tini ma phaio. Tei ang rajyobasi tei Tiprasa ni thani o swngmung no ma swngnai. Chwng ki rajyo sorkar no somorthon khaimani tei rajyo sorkar o chwng je daily daily joining program hin khailaimani ke nijeni rubber bagan, nijeni jaga jomi sekjak thung, nijeni bwsajwk romphre thung hinwi de chwng tini sorkar o somorthon khaima tonglai sinai? Sudu matro election o 500 taka tei chuwak botol sa mana bagwi. Omo rajyo sorkar ni omo hai monobhab, omono rajyobasi sinani nango. Tei rajyo sorkar ni thani ang mono abedon, tei manoniyo mukhyamantri ni thani mono abedon, ei Monadon Tripura simi omo hai kwbangma Tiprasa tini omo hai khe thwngjagwi tongo. Chini odhikar bo maya, chini odhikar ulta sekjagwi tongmani jodi cholewi ni thangkha khe, tini ang David Murasing guarantee rwi kaisa kok sao. Ang montri, MLA, minister ya, kebono thangwi ang wak masa, pun masa, tok masa rwi maya, amo bastob. Kintu ang Agartala ni simi Delhi himwi thangnai, proyojon kwlai kha khe Churaibari thangwi kasonai, je kuno poristiti no mokabela khainani bagwi Tiprasa ni sarthe ang ready tongo. Chini Tiprasa no jodi oro Debbarma hinwi bengai jodi khoroksa police no saka khe ang saichung phano achuknai. Kobor hinthung, kuai hinthung, ang je kuno poristiti no mokabela khainani ready tongo. Tini bo ang mono sao, Monadon Tripura ni jodi nyai jodi mukhyamantri khai ang khe compensation sankha, abono porjonto riya, DM o thangwi YTF rok rikha, kintu ek mas wngkha tak porjonto kuno heldul kwrwi. Deputation rwkha, pai thangkha, pok thangkha hinwi uansuk tongo, kintu David Murasing kuno din pogla. O chini police no, traffic police no Debbarma hinwi mung hamya hinwi phuru bo ang pogya, sapta kaisa pore phano asukha. Tiprasa Accord no implement khaiya no bo ang pogya, abono bo ang turjur birod khainai, tei aboni bagwi je nangmani ang bwskango khainai. Maharaja ni sudu kisa permission ang naising tongo, okrano kisa naima tongo. Tei Monadon Tripura ni bagwi bo ang chirigwi oboisoi kok sanai. Ar Maharaja bai salaino omo ang o je act rok, ain rok bini thani nang WhatsApp o naharo, bo bai kok salaino discussion khaina tini press conference o phaio. Tei tini ang mono sanani muchungo Monodon Tripura ni somosya somadhan wngya khe nini bini niyai khaijak ya khe nini police no hamya sawi nai bono niyai rwma hai, bono bo niyai rwnani bagwi ang chaitoknai. Bono niyai rwna bagwi, Tiprasa no niyai rwna bagwi, tei Tiprasa Accord no bastoban khaiyasak jora twi khorang tisana bagwi protek Tiprasa ni nogo, protek Tiprasa kami o oboisoi ang protek para o thangwi swngnai, lukurok bai kok salainai je tei tamo chwng khlaina nangkho, tamni bagwi chwng tini sorkaro somorthon khainai, o party rokno khainai, o neta rokno chwng asawi nai. Tini rubber tan phaijakna nangkha, tini ha sekjakna nangkha, tini romphrekjagwi bo bichar mayangna nangkha, tini ai chini fireman Biswajit Debbarma bwtharjakmo tak phano bichar khaijak yang tongkha. Khoroksa MLA no khoroksa sadharon atongwadi, tini bono 25,000 hingkhe bwthar khibnai hinwi press, nini Facebook o swi ba aboni kuno niyai bichar sonman mayang tongkha. Abo ang lukurokni thani kami kami swngwi nai. O je prosason, o je sorkar chalok tongmani, omo hai jodi chalok kha khe langta khai yakarwi rinai se, omo ang guarantee rwai se David Murasing hai se. Omoni bagwi nang tini o press conference o phaimani tei jonogonni thani mono appeal khainai, Monodon Tripura hai khe hajar hajar Tiprasa je thwngjagwi tongmani abo tei ta thwngjak thung. Monodon Tripura no twi nang tak sara Tripura o bini niyai ni bagwi gurinai, ar tei kaisa ang korojore jotto Tiprasa ni thani abedon khaio. Sorkar to chubaliya Monodon Tripura no. Ang naising kaisa 2-3 mas sorkar chubaliya, compensation sanibo sanliya, bini kom se kom 25 lokho taka loss thangkha. Ang kwrwi, hai phano ang bono 20,000 taka ang nijeni pokkhe bono rwkha. Kaisa ang 20,000 taka rwkha, bad baki jara Tiprasa no labar Tiprasa hamjaknai Tiprasa rokbo bini account tei bini, nini account tongla na, bini account tei bini QR code no ang omo khainai. Sorkar no phunugwi marnai je chwng Tiprasa. Sorkar jodi chubaya hwnkha khe, sorkar jodi Monodon Tripura hai borokni gana o bachaya hwnkhe, Monodon Tripura haino chwng pura Tiprasa jono 10 taka khe chubai phano bono chwng bini 25 lakh taka khoti puron no chwng bono khoti puron khainai. Aro moni turjor ang para para o jotokhon porjonto bono sorkar bichar niyai riyasak jora twi protek para o ang guriwi nai, Monodon Tripura no twi guriwi nai. Jottoni thani ang appeal khainai, o je dol sorkar chalok tongnai dol no je onnai khai tongnai Monodon Tripura hai Tiprasa bai onnai khainai no, Tiprasa no thokai tongnai rok no paharo kariya tei langta khai ang yakarwi rinai jodi borok jodi omono bujiya hwnkha khe, jodi omono uansukya hwnkhe. Omo kok sana bagwi nang tini press conference tei o press club o tini mili tong phaio. Ar tei obono ang tini sudu Kokborok media ya Bangla bai bo taising phano saka, jotto rajyobasi buji thung, uansuk thung, tei mananiya mukhyamantri bo omono seriously nathung. Seriously nahaya hwnkha kintu o Takarjala Golaghati thangwi nai acting khainai 50 khan, 60 khan no 5,000, 6,000 hin sama bai chukla, pura langta khe yakarwi rinai si. Je 100, 150 khan, ang David Murasing kobor waijai jodi para para nongkhor kha hwnkhe, tei 50 jona, 100 jona para para tongma phano abo phano tongla khai si. Omo husiari rwi kwlang hai si. Hambai.